Buka. Buka, Bul. Dipotong. Aduh, iya, rame. Iya. Tanah lapang, tanah lapang tu tagak nak. Ha, ya. Wah, urang jahek ah. Ah, ya baru ah. Simpai. Lumayan tengok. Ah. Lalu putuih tali nan gadang nah. Anjiang jan tinggaan po. Anjiang kecik jan tinggaan. Bina heboh kecik nah. Itu bukan babi, tapi simpai. Boleh. Anak ka jalan liak. Buka. Buka, Pul. Tagak siko deh. Eh, tagak siko baliak anjiang ko kabek liak. Hah? Ah, ndak ado, ndak ado kajaran. Tigo ikua tadi bainyo kan? Tingga duo. Iko nan tangkurak ko sadang ndak ado api doh ko. Pacik nak kabek nan anjiang tu nan tali pacik, Pul. Bialah lapeh ni dadek bako kalau apo. Nah, pacik tali nan apo. Wah, ha, ndak ado iro. Baliak, Cek. Kabek, Cek. Tunggu siko, tunggu siko. Baliak, kabek lu. Bet, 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 bet. Nah, baliak lo tigo, tingga duo lai. Halo. Ah, bukak anjiang, ndak ado api anjiang duo tu, kalupak jo mamurai. Nan apo lah pai, urang sadang bakaja. Anduo lah karok gadang jo samuik. Ko karok nan ketek tingga lo ah. Latiah bana yo. Yo. Samuik dibukak nan kaduo taruih yo, nan karok gadang partamo tadi. Aponyo? Ah, iyo doh, kami yo kajaran manjadi-jadi, kini ko kajaran, baliak ciek lah tu. Anda lah bukak anjiang? Hah? Bukak sawah tadi nyo. Baliak samuik ciek. Kadang-kadang tu baliak-baliak dah. Lah agak sajam ah. Alah, lah kaji.